Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Chyoi pra ai Trinity poi nhtoi laban rai nga ai. Shawng nnan e, Leo Tolstoi ka da ai The Three Hermits ngu ai laika buk hta ka da ai lam hpe tsun dan mayu ai. Dai laika buk hta, sara daw langai mi gaw, masha marai masum, shanhte a wenyi hkye hkrang la ai lam a matu, tara shadik let nga ai, katsi katsang re ai, zunlawng kaji langai mi de, sa du kawan lai wa ai. Dai hermit masum gaw, asak 100 jan nna, grai dingla sai ni mung rai nga ai. Law malawng gaw, shanhte asin masha nga nna, langai hte langai pyi, ga loi li sha, tsun shaga hkat ai rai nga ai. Nanhte a wenyi hpe hkye la na matu, hpa galaw nga myit ta? Ngai hpe tsun dan rit, nga nna wa sara daw gaw tsun lai wa ai. Ndai zunlawng hta Karai Kasang hpe gara hku nawku daw jau nga ai kun, nga nna mung san lai wa ai. Shanhte hta na asak kaba dik wa gaw, anhte shada da karum shingtau hkat rai, dai hku nna akyu hpyi ga ai. Masum gaw nang, masum gaw anhte, anhte hpe matsan dum la mi, ngu nna hpyi ga ai, ngu nna tsun dat ai. Dai shaloi wa sara daw gaw mani sum rai, nanhte gaw Chyoi pra ai Trinity a lam hpe na yu sai. Rai tim, nanhte a akyu hpyi ai ladat gaw n jaw shi nga ai. Ngai nanhte hpe sharin ya na, ngu nna tsun lai wa ai. Sara daw kawn Karai Kasang gaw masha ni hpe gara hku hpaw shadan dan ai lam hte, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang a lam ni hpe atsawm sha bai tsun dan lai wa ai. Shi tsun ai gaw, Karai Kasang a Kasha gaw shinggyim masha ni hpe hkye la na matu mungkan ga de yu sa wa nna, ngut nna anhte yawng hpe akyu hpyi na matu sharin ya lai wa ai. Nanhte nye a nsen madat nna bai hkan tsun u, anhte a Wa e, ngu ai hpe langai hte langai bai hkan tsun nna, sara daw gaw sumsing lamu hta nga ai anhte Wa ngu nna matut tsun ai hte, chyoi pra ai masha ni gaw dai hpe bai tsun ai. Rai tim, akyu hpyi ga gaw galu taw ai majaw, hpring tsup hkra n lu hkan tsun ma ai. Bai nkau ga si hpe n jaw ai hku hkan tsun ai majaw, sara daw gaw sharai ya lai wa ai. Shana de du wa ai shaloi, grai yak hkak ai hku nna, dai akyu hpyi ga hpe sharin la lu ma ai. Nsin sin wa sai majaw, sara daw gaw hkring sa la na matu, shanhte kaw na le pru wa ai. Shi gaw dai hermit marai masum hpe tawn kau da ai shaloi, shanhte gaw Madu a akyu hpyi ga hpe rau hti nga ai hpe, sara daw gaw tsan ai kaw na naw na lu ai. Dai hpang, sanghpaw li hta jawn nhtawm pru mat wa ai. Rai tim, sara daw gaw nsin kata e kau ngwi ngwi rai tsan mat wa ai zunlawng kaji hpe naw yu nga yang, a kajawng sha sara daw gaw hka ntsa e hpraw du ai hte e gat hkawm ai nhka mun galu hermit masum gaw gat hkawm nga ai hpe mu dat ai. Sanghpaw li gaw shamu shamawt ai lam n nga ai zawn rai tim, sanghpaw li de lawan ai hku ni sa wa ai. Manit 4 daram hta grai tsan nga tim, ya gaw shanhte grai ni wa ai. Shanhte dum chye wa ai ten hta, chyoi pra ai masha marai masum gaw sanghpaw li ntsa kaw du nga sai re. Chyoi pra ai masha masum yawng gaw nsen langai sha hte tsun hpang wa ai gaw, Karai Kasang a mayam wa e, na a sharin achyin ai lam hpe anhte hkap la kau saga ai. Anhte gaw dai hpe bai kahtap tsun ai ten du hkra dum nga ga ai. Rai tim, aten kadun laman tsun ai hpe jahkring kau ai shaloi, bai ga si langai mi hpe malap kau ai majaw, ya gaw yawng hkra n matsing mat sai. Anhte hpe bai sharin ya rit, ngu nna tsun lai wa ai. Sara daw gaw dai salang ni a man e hkungga jaw akum dagup nna, shanhte mung kayin nna, nammukdara wora hkran de bai nhtang wa mat ai. Shanhte hpe n mu mat tim, dai shara hta jahpawt nhtoi ten du hkra, nhtoi langai mi gaw naw htoi tu let nga nga ai. Dai ni e anhte gaw Chyoi pra ai Trinita poi hpe e galaw nga ga ai. Karai Kasang gaw langai sha rai nga ai. Rai tim, masha marai masum, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi gaw atai langai sha rai nga ai. Dai lam gaw sak sagawn nna chye na matu makoi magap da ai lam n rai nga ai. Kamsham ra ai mungsung lam mahtang rai nga ai. Karai Kasang a shingra tara gaw sung nna, chye na hkawn hkrang na matu yak ai. Saint Augustine gaw shi a kung kyang ai lam hte 30 ning tup myit sumru let Chyoi pra ai Trinita a mungsung lam hpe laika buk 15 ka lai wa ai rai tim, marai masum atai langai Karai Kasang a lam hpe shi asan sha n lu tsun dan lai wa ai. Dai majaw shi akyu hpyi ai gaw, Madu Karai Kasang e, anhte galoi mung myit yu ra ai, rai timung, anhte atsawm n lu myit mang ga ai. Kaning re ai ga si ni hte mung n lu tsun shapraw dan ga ai. Ngai a myit mada lam hpe chye na na matu hte, ngai hpe karum shingtau lam jaw ya rit, ngai a shahpyit mara hpe mung raw ya rit, ngu nna akyu hpyi lai wa ai. Chyoi pra ai Trinita a sharin achyin ya ai lam gaw, Hkristan makam masham a sharin achyin ya ai lam yawng hta, grau kaba ai sharin achyin lam rai nga ai. Hkristan makam masham a npawt nhpang mung rai nga ai. ga shaka ningnan kaw na, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai marai masum atai langai Karai Kasang hpe shaw kau yang, dai gaw Karai Kasang ngu ai n rawng nga sai. Karai Kasang a Triune nature gaw Hkristan makam masham a npawt nhpang yawng hpe madi shadaw ya ai, sharin achyin ya ai lam rai nga ai. Shinggyim hkumhkrang hpe dagraw la ai, n htum n wai matsan dum lama ai chyeju gaw, ndai sharin achyin ya ai hta madung lam langai rai nga ai. Chyoi pra ai Trinita hpe kamsham ai lam hpe asan sha madun dan ai lam langai gaw wudang kumla rai nga ai. Catholic Hkristan hte Wenyi lam yan magam bungli shagu gaw wudang masat hte hpang nna, ngut kre yang mung masat galaw ai rai nga ai. Dai ni ndai Hkristan lamik kumla kaba a lachyum hpe chye na hkra, anhte shakut hkaja ra ga ai. Shawng nnan e, wudang kumla hte seng ai hpe e tsun dan mayu ai. Wudang masat gaw galaw ai hkrang kumla sha n rai nga ai. Makam masham hpe tsun shapraw dan ai lam mung rai nga ai. Ndai zawn masat galaw ai hta anhte hpe hkye hkrang la ai kumla wudang hpe e galaw ai sha n-ga, Chyoi pra ai Trinita hpe sung sung kamsham nga ai lam hpe madun dan ai lam mung rai nga ai. Ndai kumla hte nan moi na Hkristan ni gaw yak hkak ai aten hta rai tim, n-gun atsam lu la ma ai. Tsaban lahkawng hta ka da lai wa ai Tertullian gaw, Hkristan ni gaw yup rawt wa ai shaloi, bu hpun sumli nga ai shaloi, bungli galaw maw ai shaloi, nta de shang wa ai shaloi, hka shin na matu sa wa ai shaloi, shaku kaw dung ai shaloi, shanhte a pyengdin ni hpe shachyi ai shaloi, bai galaw sa wa ai lam shagu a shawng ningnan hta, wudang masat hpe galaw ai lam sakse hkam da lai wa ai. Wudang kumla masat ai lam lahkawng nga ai. Langai mi gaw, mini sai hku masat ai wudang kumla rai nga ai. Npawt nhpang hte moi na prat wudang a kumla gaw, mini cross rai nna, dai hpe e bawnu n-gup nten hte sinda ntsa hta wudang masat hpe e lata layung hte masat galaw ai rai nga ai. Lahkawng hta gaw, large hku nna, kaba ai hku nna, masat ai wudang kumla rai nga ai. Anhte gaw baw lahtan kaw nna, sinda de bai masat yu hkrat wa nna, lahpa pai hkra de bai masat galaw nna, shaman hkam la ai lam rai nga ai. Wudang masat kumla kaba hpe hpang wa ai ndai htunglai gaw, galoi aten kaw nna hpang wa ai hpe anhte hkrak n chye lu ga ai. Ndai wudang masat kumla kaba hpe shawng nnan e, Tsaban mali na Aryan ni a ndang kalang byin hkat ai aten kaw nna, jau ni hku nna tara shang shaman jai lang hpang wa nna, hpang e yu maya hpung masha ni mung hkap la jai lang wa ai re hpe sawn lu ga ai. Lahkawng hta e, wudang kumla a lachyum rai nga ai. Wudang masat kumla kaba gaw, kumla ni hte hpring tsup nga ai. Hkristu gaw mungkan masha ni hpe hkye hkrang la na matu du sa ai shaloi, Kawa kaw na yu hkrat wa nna, nu Maria a hkridung kaw nna shangai wa ai. Wudang hta si hkam ai, lup makoi hkrum ai hte, si ai ni kaw na bai hkrung rawt wa ai hte, sumsing lamu de lung wa nna, Kawa a hkra maga e hkaw dung nga ai. Shing rai, wudang masat kumla hpe galaw ai shaloi, hkra lata hte galaw ai gaw, Kawa a hkra maga de hkaw dung nga ai Hkristu hpe kumla shatai ya ai. Dai hpang, lawu na sinda de masat yu hkrat wa ai gaw, Hkristu a hkumhkrang dagraw la ai lam hpe kumla shatai ya ai. Hpa majaw nga yang, Hkristu gaw Kawa hte sumsing lamu kaw nna yu hkrat wa ai, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte nu Maria a hkridung hta shinggyim hkumhkrang hpe dagraw la ai. Roman Catholic hte sinna nawku hpung ni hta langai mi gaw, lahpa pai maga de sa nna, lahpa hkra maga de wudang masat kumla hpe galaw shangut ai. Ndai mabyin hta pai maga gaw si hkrung si htan hte shanhte gaw nsin hte matut mahkai nga ai rai nna, hkra maga gaw tengman ai lam hte nhtoi hpe kumla shatai ya nga ai. Shing rai, ndai zawn galaw ai lam gaw, tsin-yam tsindam kaw nna, hpung shingkang de, si ai kaw nna, asak de, ngarai kaw nna, sumsing lamu de galai shai wa ai hpe madi madun nga ai. Hkristu gaw si ai kaw nna, asak de lai mat nna, Kawa a hkra maga de dung nga ai zawn, anhte mung Chyoi pra ai Wenyi a jasan seng ya ai a marang e, Hkristu hta asak hkrung nga lu na re. Anhte gaw galoi mung Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte wudang masat kumla hpe hkungga lara ai hte galaw nna, shaman chyeju ni hpe hkam la ra ga ai. Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta, Amen. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra Madu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe, anhte a prat hta, anhte a asak hkrung lam hta, hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam arai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Chyoi pra ai Trinity poi laban rai nga ai. Hti yang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Ga Shagawp laika, daw kaba 8, daw kaji 22 kawn 31, Chyum Mungga daw 2, Roma laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 5, kabu gara shiga, Yawhan laika daw kaba 16, daw kaji 12 kawn 15, ndai ja Chyum Mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.